Ond ni'n dechrau yn y gegin ac 'dyn ni'n paratoi rhywbeth sydd at yn anti, beth bynnag, curry cyw iâr, Lisa. Sut wyt ti? Fi'n iawn, diolch yn fawr. Wythnos bach iawn. Do. Felly, curry cyw iâr. A mae'n wythnos curry, yndyw i? Yndi. Ydy. A fi'n aros fan hyn, yn aros i weld os gewn ni rhyw fath o symudiad yn y pan, achos mae 'dyn ni'r spice mewn fan'na. Fi 'di fi 'di dechrau ffrio yr spice fan hyn nawr yn sych. Ond sim rhaid wneud Pam hynny te? Be' ma'n... Wel mae mae e'n coginio'r spice, ma' nw'n gweud cook the spice out na be' mae fel se mae'n mae'n blasu'n well a chi'n ma'r olew yn ychwanegu wedyn i'r saws. Ah yn hytrach oce. na bod nw'n aros miwn yn y hade bach. A ma' fe'n neis fan 'yn i ni ca'l gwynto achos mae e wir yn... Ie, a prynu ti'n ca'l yr arogl. Ond beth dwi'n neud fan 'yn yw coginio nw'n sych, oce? Achos yn yn y pen draw, amser ma' nw'n coginio, ma' nw yn dechre tasgu. A fi 'di clywed Ambell un dechre mynd. Bach dechre mynd ond... Gadwn ni olwg nawr, os gewn ni symudiad fyddwn ni'n gweithio cyfarwyddwr am y ffreipan iddo gloi. Ie, symudwn ni mlan. A wedyn fyddai'n ychwanegu'r olew, a wedyn byddwn ni'n cael y gwynt cryf wedyn, yr spices. Hyfryd. Beth am y spices i ddechrau te, Reit, so Lisa? beth sydd gyda ni fan hyn yw turmeric. Mae 'da ni turmeric fresh fan hyn. Ti 'di gweld hwn eriod? Na. Na, Rhaid fi fod yn chwaith. ofalus iawn yn delio gyda hwn. Os chi'n mynd i gratio hwn mewn, dodwch menig arno, achos os dorau fe fel 'na, chi'n gallu gweld y lliw. Mae'n mae yn liw hyfryd, ond yn wahanol i daten melys neu pwmpen, mae hwn llond, mae e'n mynd yn eitha melyn. Ydi, wel, ma' lot o ddillad Os 'da ti fi 'di 'di gweld sbwylo hwnna wrth yn ddefnyddio go gloi. fe fel yn Ie, o bell, yn ddechrau corgimwch, dweud. Na, a gwynt cryf gyda fe. Os ti'n Hyfryd. mynd Ond yn dda i ni, oce? Felly, gyda'r turmeric, mae gyda ni yr chilli sy'n mynd i rhoi... Rhai rhywbeth ma'n rhwy'n ni. Yr chilli sy'n rhoi yr cryfder. Ma' nhw'n O, ma' nhw'n dechrau dod. symud. A wedyn, mae 'da ni cumin a Yndi, ma' nhw. mustard fan'na. Chi'n gallu gweld nhw'n tasgu? Nhw'n dwnsion. Mae rhaid bod yn ofalus, siwr o maen nhw'n dechrau tasgu, maen nhw'n dechrau llosgi, so bydd Fel rhaid popcorn ychwanegu'r fel. olew. Pop, pop. O, ni'n gweld nhw, grêt. Reit, so Da iawn. Os nag i chi moyn mynd i'r trafferth o'r gael yr holl 'na, brynwch blend. Mae gyda fi bach o olew chilli fan'na nawr sy'n mynd i rhoi blas ychwanegol, a newn ni jyst symud rhywna mewn fel 'na, a wedyn oeri'r cyfan lawr trwy ychwanegu winwnsyn, a fi'n ychwanegu fan'na bach o yr butternut squash. Dwi'n hoff iawn o ddefnyddio amser 'ma'r flwyddyn, achos mae e yn felys neis, a mae hwnna'n rhoi melystra mewn yn y curry. Felly, dechrau ffrio hwnna. Fan hyn wedyn, y garam masala dwi wedi defnyddio, mae'n gyfuniad neis o wahanol spices sy'n rhoi bach o wres, ond dim yn dwym iawn iawn. Felly, falle bydde eisiau tamed o chilli mewn gyda hwnna i roi cic. Wedyn, gyda ni y garlleg, felly mae 'da fi un ewin mawr fan hyn, rhoi bwrad bach iddo fe a cael e mas o'i grôn. Dyna ni fel 'na, torri'r diwedd i ffwrdd. Allwch chi ddefnyddio, chimod, teclyn i dorri hwn yn fan, neu jyst torrwch e gyda cyllell. A mae math o gyrri, lle di reoli fe di hunan, lle di ddewis, os wyt ti eisiau bach o gic, ychwanega mwy, ond os wyt, newch eich blas eich hunan. Yn gwmws. A defnyddiwch y llysiau i chi'n licio defnyddio. Chimod, sy'n licio, sa chi'n licio butternut squash, pidwch â dod i fe mewn. Dwi'n dwi'n licio curry sydd bach o gic nhw. O, dw, mae rhaid i fe, ond ddim ie. Neu ddim yn gyrru arall. Na, oce, iawn, ie. Ti'n gwybod fel ydw i, dwi bach yn Reit, yn so soft, pan mewn mae'n Mwy, mwy, space. mwy. So digon o chilli i ti den, digon o'r garam masala a'r turmeric, okay, yn mynd mewn fel 'na. A wedyn, na gyd ti eisiau wedyn yw bach o stoc. Fi'n fi wneud hyn yn gloi nawr. Fel arfer, fydden ni'n ffrio hwn nawr am o leia falle 6-7 munud, fel bod y cyfan yn meddalu a bod y winwnsyn falle'n carameleiddio. Just tamed bach. Ie, a mwyaf amser gorau gyd sy'n dychmygu dy rywbeth fel hyn. Achos prynu mae blas, y blaseiddiau gwahanol, cyfoethog yna yn dod trwy. Chi'n dechrau gwynto nawr yr spice yna. O bach o bybur er mwyn rhoi lliw. O, na beth yw pilleth gwael. Okay. So just torrwn ni rhain yn darnau bach. A fi wastad yn gweud gyda unrhyw cawl neu stew neu curry, torri nhw mewn i darnau lle chi'n gallu bwyta nhw'n go rhwydd. Ie, un nhw, Yn ie. hytrach na cael Maint chips sy'n mawr. ffitio yn y ceg. A maen nhw'n cwcan. Odyn, Felly odyn. stoc, Ar y gilydd. cyw iâr, wyt tybio. Stoc, cyw iâr, fyna, ie. Tin o tomatos, os oes 'da chi llwyth o tomatos, dal chimod, gartre yn yr tŷ gwydr, defnyddiwch rheini. A wedyn, mae'r pan ma'n dechrau llenwi, fi'n neud hyn bob tro. Ie, gorlenwi. Gorlenwi. A wedyn yr fag beans, yr chickpeas. A nes i sôn gynne, yr aquafaba yw'r dŵr yma, defnyddiol iawn yn lle wy ar gyfer rheini sydd yn vegan. O, Felly, da. mae hwnna yn rhywbeth sydd werth cadw. Lle gwahanu'r ddau. Ie, Ie, gwahanu'r peidiwch gwastraffu fe os mae Na. rhai sydd ddim yn gallu bwyta y wyau. cynnyrch, Ie. A wedyn llath, miwn e. ar hynna. Wrth gwrs mae rhein yn adio ffeibr i'r ddish. Protein. Ie, ac yn dda i ni. A mae hwnna nawr fel mae e, okay, wedi goginio lawr am ryw hanner awr yn gyrru llysieuol ffantastig. Does dim rhaid ychwanegu cig. Ar y pwynt yma, fi wedi ychwanegu i'r un sydd gyda fi, newn ni droi rhein drostodd nawr ten. A mae hwnna wedi oeri, odi. So newn ni droi rhein fel hyn. Petai ni am ddod i cig mewn, bydden ni'n ychwanegu, dwi'n defnyddio'r chicken thigh, achos fe'n teimlo bod fwy o fraster, fwy o flas ynddo fe, ond allwch chi dorri yr frest lan a dod i fe mewn, neu hyd yn oed porc, unrhyw gig i chi am ddefnyddio. Neu hyd yn oed cinio dydd Sul, peth sydd dros ben wedyn. Ie, ie. Wedi goginio'n barod? Yn gwmws, yn gwmws. A wedyn, os ych chi wedi defnyddio'r thigh, tynnwch nhw mas, gadwch nhw oeri tamed bach, cael y cig i ffwrdd, a wedyn i ychwanegu fe nôl fel yna a'i osod e mewn yn y curry. Nawr te, fan hyn dwi jyst wedi gwneud flatbreads bach cloi, blawd plaen, bach o halen, bach o ddŵr, rowlo nhw mas a jyst ffrio nhw mewn padell sych fel yna. Ac felly, nawr te, ymlaen â ni, fi'n siŵr bod chi moyn blasu. Odyn. Dodwn ni'r curry mewn fan hyn. A mae rhaid fi gyfadde, dwi Mae'n ddim, edrych yn hyfryd. dwi ddim wedi dod i gormod o chili yn hwn. Okay? A dodwn ni fel mae gyda fi. Falle bod werth i ni adael hwnna i oeri. Rho fe mas, gosod e mas yn bert i pawb getre cael gweld.